headlines kay mga bareta, Operation BAKLAS kan Commission on Election, MAPUON na. Loan availment kan LGU Camarines Sur, PINAG-TUKAR. No vax, no transaction policy da ipinapasunod sa BANWAAN kan CANAMAN Camarines Sur. Parking lot kang sarong BANGKO sa siyudad ning Naga, DINAKLAG nin PAMPASABOG. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Mientras na nagrarami na ang karampanyahan kan mga kandidato sa lokal asin nasyonal, naghahanda naman ang Commission on Election sa saindang ilalansar na Operasyon BAKLAS. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Pupunan na ang pagbaklas kan mga unlawful o dain na dapat na campaign materials ngunya na Pebrero 8 presenting taon para sa national candidates, party list asin senatoriables sa Marso 25 man MAPUON an para sa local candidates, ang sukol kan posters, streamers asin iba pang mga pinapanaong campaign materials ang primerong bagay na pigkukonsiderar sa pigaapod na lawful campaign materials. Sa session kan Camarines Sur sanggunian panlalawigan kan suugma, pigdiskutir ni Attorney Neil Canicula kan Commission on Election o COMELEC ang lay manungod digdi. Na ang sukol po de malapwas sa 2 by 3 feet pag poster. Pag mga leaflets, pamphlets, de malapwas sa 8.5 by 14, parang legal size. Sa mga rallies po, may political rallies, pwede kita maglaag na streamer not larger than 3 by 6, 3 by 8. Pwede siyang ilaag 5 days before the intended rally and should be removed within 24 hours. So ito po, saro pang pwedeng laagan ka sa ito yung mga lawful campaign materials, itong property na pagsadiri kang pribado, no? Basta po magsunod sa Section 6 ka itong resolution na dapat niya unduman sa laog kang approved na sizes. Para sa Camarines Sur, igwang 1,063 na ipigdesignar na common poster areas na yaon sa kada barangay. An Oplan Baklas, papanginotan kan COMELEC, DPWH, DENR, asin PNP. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, suportado man kan City Environment and Natural Resources Office na pinapamayuhan ni Engineer Alex Canning ang DENR sa lakdang na taranggalon ang mga posters na nakapako sa mga puunin kahoy urog na ngunya na panahon ng karampanyahan. Susog kay Engineer Canning, nakikipag-koordinar naman sinda sa DENR sa panahon na igwang gigibuho na pagtataranggal kan mga posters na yao na nakapako sa puuning kahoy. Pinagbabawal talaga ang pagpako ng mga streamer or anything na campaign material sa satuyang mga kahoy. Bawal po talaga yan. Then, samuyang pigsusuportahan ang program kay kang DNR. Sinda ang lead agency to monitor. Sa iba pang bareta, loan availment kan Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur, mainit na pinagdebatihan sa sesyon regular kan sangguniang panglalawigan. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Tulong taon na ang nakakalihis kan maaprubaran ang utang kan Camarines Sur sa Development Bank of the Philippines na 1,485 million pesos. Ninhuli tada ipainin na kuko agabos sa bangko. Asin mapapaso na ngunya na taon ang ipigtagamang panahon o loan availment. Pinagmarhay ni 2nd District Board Member James Haushan na padrinuhan ang ordinansang palabaon ang availment period na mako agabos ang aprobadong kantidad na utang kan probinsya. Alagad, naging diskusyon kung anong mga proyekto na ang pinaggamitan kaini sa paagikan pag-question ni 4th District Board Member Emmanuel Yaguno. What are those projects that were already implemented out of those projects enumerated in that ordinance mentioned by Honorable Chair of the There's a question here, Honorable Haushan, if what are the projects already done or finished, so that we can, he would like to know also as regards to the unused, if how much at this point in time, so that
we will know. Yeah, I would like to know that, Madam Chair, because we have also to reconcile when was this loan in the amount of 1.485 billion approved by the DBP. When we approve this, the other members who favor the approval of that ordinance believes that those projects were immediately needed. But up to now, as mentioned by the Honorable Gentleman, there are still unused amount of the approved loan. Yes, Madam Chair, but I would ask the Honorable Laguno to understand that this humble representation is part of the legislative portion of the provincial government. That question could be directed to the office of the governor, who is in charge of implementing the different programs, or more particularly, if we are the one implementing the different construction projects and procurement, it could be the engineering office who have the details for such completion of work. Yes. Provincial Engineers Office subuot ang makakapagsimbag kan mga naimplementar na proyekto. Alagad, nagkaturuklingan kung si isayan maimbitar sa nasambit na opisina. However, as to the percentage of completion and which one are scheduled to be bidded, which one remains to be unbidded, and which are already completed, that one I don't have the list at the moment. That's why, Madam Chair, if the Honorable Gentleman will agree, we can invite the person responsible, who is responsible, that may be able to answer my question. I believe, Madam Chair, that the Honorable Laguno could summon the necessary department for that one, if he wishes to do so. And what office is that? The Provincial Engineer's Office? That could be one. Yes. Oh, yes. So, when are we going to summon them? That would be, it all depends on you, Mr. Session or the committee, whichever is preferred by the... It is the understanding of this humble representation, Madam, that it is the Honorable Laguno who is interested to get the details for those that are finished, unfinished, bidded, and next session, Madam Chair, we can invite them. For the meantime, what will happen? Yeah, just for clarification, and it's a matter of transparency. Yes. You know, so we need to welcome your... Can we invite objection. Do we have a provincial engineer? I believe so. Sa huri, mayoryaman giraray ang masusunod sa pagburotohan kan dosing board members kan sangguniang panlalawigan. 7 ang nag-aprobar sa pag-extendir kan loan availment period, asin 5 ang nagkontra. Motion is approved. Next item. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, News Break. Sa iba pang bareta, halat ni Vice Governor Imelda Papin ang makuakan mga CCTV camera na sa iyang pinatanggal matapos subot na illegal ining ikabit sa sangguniang panglalawigan. Susog sa Vice Gobernador, yaon sa iya ang mga CCTV camera na tinanggal kang nakalihis na aldaw. Pinababa ko na po yun, pinalis ko na po, just for the record. No, and the CCTV cameras are with me. So just in case na merong magki-claim, because until now wala pang nagki-claim kung sino talaga ang nag-install ng CCTV, ay nandiyan naman. Hindi naman natin sinira yun. It is under my custody. Sa pagbabalik kang news break, parking lot kang sarong bangko sa SYUDAD Naga, DINAKLAG nin PAMPASABOG. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Naghahanap
Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, pamphlets, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Ang sirata pigdadara sa ibang lugar para gibuhong sardinas. Ang gobyerno nagbabakal ning sardinas pag igwang kalamidad. Tano day magbakal, ang gobyerno ang nagpuproduce ay mga tagapasakaw. Sabi ko sa diri ko, magibo akong project para sa inda. Bago sila magbakal sa iba, sa mga tagapasakaw muna mabakal. Ang mga pasakenyo na mga magsisira, magiging part owner kay itong negosyo na ito. Stockholder sila kang kumpanyang iyan. Dahil na sinda mag-iisip na paano sila makaon 3 beses sa daw, anong ipapakaon nila sa pamilya nila pag igwang kalamidad. Inisus ko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, tapi ginigibo ko na para sa mga tagapasakaw. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos sa mga bareta. No vaccination, no transaction policy dai pinag-implementar sa lokal na gobyerno kan CANAMAN Camarisura. Uyang sa puyang report. Dai man pig-required kan lokal na gobyerno kan CANAMAN Camarisura ang no vaccination card, no transaction policy. Iyan man ang pigkumpirmar ni Alcalde Nelson Ligaspi. Dahil po kami nagre-require kaya. Anyaw sa naman isa mo, mga karakarya na sa radit. Kung papugulan mo pa yun na di man makakan kayo dyan. Pero po overall po, di sa munisipyo, dahil pa po talaga nagre-require. Dahil po. Iyan naman da subuot sinapag-urulayan ninda kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Team kan lokal na gobyerno kan CANAMAN. Magin sa indang munisipyo asin mga establishmento sa inda na daiman kaipuhan ang vaccination card nga ni makalaog sa mga ini. Sigun pa sa alkalde na kun an mga tagaluwas, iyuman da subuot ang pigahagadan sa naninda. Dagdag pa kan alkalde na magiging masakit lang daa para sa mga residentes kung ini ipapautob. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa satuyang police report, nagpapabakal ng ilegal na droga sa Banwaan kan Ocampo Camarisur, arestado sa anti-drug bypass operation kan Suudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Arestado ang sospek na si Eduardo Dilantar y Ulayres, 39 anyos, residente kang Barangay San Vicente, Ocampo, Camarines Sur matapos ang anti-drug bypass operation ka Ocampo PNP as in 2nd Provincial Mobile Force Company. Sarong sachet ni nagkakantidad 500 pesos in shabu ang nabakal sa sospek. Na-recover pa ki Dilantar ang 4 na sachet ni subuot shabu na nakabugtak sa kahoning posporo, lighter, cellphone asin kalibre 38 badil, lamayong serial number asin tulong bala. Ang naarestong sospek ang nasa custody ngunyan kang Ocampo PNP, biyantar sa pinagaandam na ang kasong isa sa angat sa SAIA. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Padagos pang pinag-aaram kan mga investigador sa Police Station number 2 ang motibo kan pangdadaklag ning pampasabog sa parking area kan Development Bank of the Philippines na yaon sa Panganiban Drive kan suugmang hapon kung sain sarong kotse ang nadanyaran. Susog ki Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon, tagapagtaram kan Naga City Police Office. May CCTV footage ng pinaghihiling ang mga investigador para masusog kung si Isay ang may gibo kaini. Day pa man sa buot na paluwas nin pahayag ang Explosive Ordnance Division kan Naga City PMP kung anong klaseng pampasabog ang idinaklag sa parking lot kang nasabing bangko. Ongoing ang investigasyon kan sa tuyang kapulisan, lalo na ining officer on case kan Station 2 sa ining EOD sa Kasoko, kung ano man ang si tunay na pangyayari. Mayo pa so far sa sagot sa ngunyan na pinapaluwas na update ang EOD o ining Explosive Ordnance Division ng Philippine National Police kung anong klase na explosive itong nagsabog. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, pag-uurlayan ta ang tamang pag-receive ning bola nin volleyball. Makusugman umaluya ang service kan kalaban kay puan ining ma-receive nin tultol. Ira sa tuya yan kan NCF Lady Tigers volleyball team kung paano ini ginigibo. What's up Bicolandia? Ako si Gwen Yamabe, ang libero ng NCF Lady Tigers. Ngayon naman, pag-usapan natin ang receiving. Isa ito sa pinakamahirap na skill dahil kailangan mo may control kung kanino o saan mo ipapasa ang bola. Sa pagre-receive ng bola, dapat palagi tayong parang humihingi. Tapos, ang ating kamay, left over right. Sabay gugom, straight na kamay. Sa paa naman natin, kailangan nakatiptoe tayo. Kasi kung hindi, pwede tayong ma-outbalance at hindi tayo makagalaw. Pag nakatiptoe tayo, mabilis ang galaw. At babante, paatras, side, side. Importante ito dahil dito nagsisimula ang rally o pasahan ng bola. Isa ito sa pinakamahirap na skill dahil kailangan mo may control kung kanino o saan mo ipapasa ang bola. Ako muli si Gwen Yamabe, palaging abangan ang aming sports segment sa WhatsApp Bicolandia dito lang sa GNN TV 48 News Break. Abangan sa WhatsApp Bicolandia sa aga ang istorya ni Baby Grace Valencia, estudyante kang Naga College Foundation, asin aramon kung paano niya pinagsasabay asin pigbabalanse ang pag-aadal asin ang pagtatrabaho bilang sarong HR specialist. Bago kita magpaaram, abangan ang KBP Presidential Candidate Forum sa aga, Pebrero 4, alas 9 din aga. Yan madadalan, digdisa na sa GNN TV 48 Naga nin live. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Ang programang ini hatod sa to kang Transfer It, Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City.